Gyda'r propos dwi rheolwr y Ganolfan Hamdden a Ganolfan Tennis yn Gaernarfon. Fy enw i ydi Angharad Rhys Williams a dwi'n byw yn Gaernarfon. Dwi'n bach rili. So byw yn enw i a dwi'n gweithio yn Ganolfan Hamdden am yma. Fi sy'n rheoli safle Ganolfan Hamdden a Ganolfan Tennis fi, wedyn dwi'n gyfrifol am rheoli staff, gweithgareddau, cadw trefn ar y cyllidebau a cyrraedd targedau mae'r cyngor yn rhaid i ni ran defnydd ac incwm yn amlwg a delio efo unrhyw ohebiaeth gyn cwsmeriaeth. Ar y funud dwi'n gweithio fatha lifeguard yn Ganolfan Hamdden, so gwrachod y bwll. Cyfarfod efo'r pobl sy'n dod i fewn yma, dysgu plant i nofio, gweld y plant yn awtrod, tyfu fyny. Dwi'n hoffi cyfarfod pobl newydd sy'n mynd i fewn bob diwrnod yma a gweithio efo plant trwy dysgu nhw nofio, cynnal sesiynau o ddringo a rhoi gymnastics. Dwi wedi bod yn gweithio yn ôl am maes dros 5 mlynedd bellach. Nes i gychwyn fel hyfforddiau proffesiynol i Cyngor Gwynedd o fewn Hamdden. Oedd yn rhoi arweiniad i fi reoli a wedyn ges i swydd cyntaf fi yn Plasfancon Bethesda. Nes i fyna reoli a wedyn nes i nôl mewn chydig o fisoedd gan gyda swydd i wedi fyny yma a ges i cyfle wedi yma i reoli Ganolfan Hamdden. Dwi'n gweithio yn y Ganolfan Hamdden yma ers 18 mlynedd. Hoff beth i'n gwneud. Dwi'n cael dysgu, a dwi'n dysgu cwb nofio. Bob dim rili. Dwi'n ei gwahanol bellach. Gweithio yn y brynfa, jyst cael siarad yn cwsmeriaid. Lle gofyn nhw beth yn ôl lle yma. Hoff beth i wneud. Dwi'n hoffi chwarae tennis yma. A hefyd hoffi chwarae squash a yoga. Dwi'n meddwl atgofion cyntaf oedd fel unigolyn o Sir Fôn lle oedd dod drosodd yma i weithio am y tro cyntaf oedd Paul Chris Holger a wyddog o bobl y dre lle bod yn un staff neu cwsmeriaid. Pawb yn ei croeso cynnas a wastad yn barod i helpu achos y ffordd ei oni ar y pryd a pob yn gwneud gymaint amser i a dwi'n meddwl dyna ddyn o'r pethau pwysicar i ar y pryd i fi lle bobl mor croesogar a glen yn y dre. Dwi'n meddwl atgofion gorau ydy mae lot ohonyn nhw ydych chi'n bod chi'n cael amseroedd gret, mae griw da staff yma sy'n gweithio'n galad lle. Mae amseroedd da ydych chi'n cael efo nhw. Hefyd mae aelodau'r cyhoedd llawer yn gweithio yn y dre, a mae'n braf gweld yr un i bobl dod yn ôl o wsos i wsos. Fyswn i'n rhaid i mi digwyddiad ar ben dim arall, ond mae'n jyst rhywbeth bob dydd sy'n ei chi'n hapus i fod yma lle a dwi'n meddwl bod hynny'n bwysig yn y lle gwaith. Mae'r 30 mlynedd cyntaf wedi bod yn wych i Ganolfan sydd wedi datblygu yn amlwg bod y 5 mlynedd dwytha wedi bod yma ond storia wedi glywed o sydd oedd yn dechrau pa mor bwysig o'r Ganolfan Hamdden o fewn Gaernarfon a wedyn amlwg mae'r Ganolfan Tennis wedi cyrraedd ar ôl hynny a bod yna gweithgareddau ar gael i bobl y dre a bobl sy'n ymweld â'r dre felly mae hynna mor bwysig a safona sgynnon ni yma ran gweithgareddau dyn ni wedi gynnig, ydych chi'n gwybod bod ni'n bod sôn datblygu. A dwi'n meddwl dyna dyn ni eisiau gwneud i dyfodol. Pidio aros yn llonydd, pidio gadael cyfeistera ddiriwio, ond gwella cyfeistera fel dyn ni'n gwneud yn ddiweddar yn Cyngor Gwynedd wedi rhoi lot o arian i fewn i ddatblygu ochr ffitrwydd
dros 300,000 wedi cael ei wario ar ystafell trwy'r Roman Tennis a ystafell bwysaf yma. Wedyn dyna di'r ffordd i fynd dwi'n meddwl, neu siŵr bod y safon agorau yma i bobl y dre gael coelio rhan a byw'n iawn. Dwi'n meddwl yn y flwyddyn nesaf yna, mae lot o weithgareddau sydd yn cymryd lle tournament o tennis, mae yna gyswlitaethau urdd, mae yna galas nofio, mae yna triathlon sy'n digwydd, pethau eraill i gasglu arian a felly, chi'n gwybod, mae yna ddu o weithgareddau edrych ymlaen at, ond dwi'n meddwl yn bwysica ydy bod pobl yn defnyddio'r cyflesterau, defnyddio wneud y gorau y cynnas sydd yma ni, os ydyn ni'n debut neu'n fisol chi, a bod ni'n gwneud defnydd bod hynny yn dod i chwarae squash yn eich wrsos neu bod yma 2 gwaith wrsos yn chwarae pobl, ffacach chi bod. Jyst bod pobl o dre'n cael defnydd o'r lle, dyna di pwysig rili yn y